E get some disease wey e be say if person get, e dey hard for am to tell another person or to tell doctor. When I want to explain it, my head will be headache me. Yeah. This disease na mainly sexually transmitted disease, and one of them na we dey refer to as gonorrhea. People wey get gonorrhea dey shame to tell doctor because dem feel say doctor fit look dem as bad person. However, if you know the things wey gonorrhea fit cause to person, you no go shame to quick look for solution to that problem. You get it? If you don't get it, forget about it. Gonorrhea na sexually transmitted disease. If man get gonorrhea, e get some things wey e go dey see to know say na gonorrhea fit be this o. Number one, e go dey get yellowish discharge. E go dey come out from e pilili. When I say pilili, you know wetin I mean. Another thing wey the man go see na say, remember say where urine for dey come outside from pilili, na we dey call urethra. The urethra go swell up. Na that one we dey call urethritis. And once the urethra swell up, if you wan come dey piss, e go dey pain am well well. Na that one we dey call painful urination. Also, e rectum, where e dey follow shit, where follow pass come anus, e fit still swell up, and that one go still lead to pain when e go be say e wan shit, e go dey receive pain as e wan dey shit. All these one na things wey man fit see if e get gonorrhea. However, for woman, e worse. You say what? Woman fit see discharge too from her fundus if e be say she get gonorrhea. However, this gonorrhea fit worse to the extent say e go affect other parts of the woman body, including the cervix, the uterus, wey dem dey call womb, where pikin dey stay, the fallopian tubes. E fit even affect the ovaries, and e fit lead to infertility for this woman. Na make am good make e be say e dey well attended to. If person wey get gonorrhea go born pikin, the pikin fit come grow up to become blind. No be say the pikin go first reach 10 years before e blind o. Before 2 months, 2 weeks, 3 weeks, a month sef, the pikin fit don blind. Na this one we dey call gonococcal ophthalmia neonatorum. Therefore, person wey get gonorrhea, immediately e born pikin, e good make e tell the doctor say, "See wetin I get," so that they go wash the pikin eye with something so that e no go suffer from that blindness. Gonorrhea no be good thing. However, the solution to gonorrhea dey very easy. If you visit your doctor, they go give you some drugs wey go help you treat gonorrhea perfectly well. Some drugs wey dem take dey treat gonorrhea include, number one, ceftriaxone, number two, azithromycin, and number three, doxycycline. All these drugs na example of antibiotics. Dem dey help treat gonorrhea. But as I mention am, no be say if you observe say gonorrhea dey, you come go carry these things dey swallow like that o. Instead, visit doctor, him go really check say na gonorrhea you get, and then him go come prescribe the best medicine for you. Thank you very much for watching this my video. If you get any question regarding gonorrhea or any other sexually transmitted disease, e good make you ask for the comment section. Thank you very much, and I remain the Pidgin Doctor.